Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh wuov E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc oc. Liuz Janx nyei waac mbuo juangc jienv duqv hoqc taux oc, theology se mbuo nyei domh hoc-dauh fai mbuo nyei series. Liuz hiuv Tin-Hungh fai sienx fim nyei gorn-ndoqv ih hnoi benx da'cietv ginc oc. Liuz hoc-dauh ih hnoi hoqc nyei Janx nyei waac gorngv soteriology fai njoux en. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc, Ephesians chapter 2 verse 8, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Nor jienv nyei hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei en mbuo duqv njoux oc. Hnangv nor mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh meih nyei en njiec taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih duqv sienx kaux Yesu Giduc, haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv jiu caux meih maaih jiu tong. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, meih nyei waac mengh nyei gorngv taux gorngv mv zeiz yie mbuo ziqc duqv, mv zeiz yie mbuo haih bietv duqv, mv zeiz yie mbuo zoux nyei gong, mv baac Singx Lingh zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux njoux en nyei jauv, Zaangc Diex, weic bun yie mbuo haih fu-sux meih, bun yie mbuo haih hiuv duqv meih camv jienv mingh. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux hiuv Tin-Hungh fai sienx fim nyei gorn-ndoqv. Naaiv benx da'cietv ginc oc. Liuz jienv nyei bun mbuo, mbuo hoqc nyei hoc-dauh naaic, Meiv-Guoqv nyei waac gorngv taux gorngv soteriology. Naaiv joux waac se yiem Janx-Gikc nyei waac jiex maaih gorn oc, soteria, and caux jienv gorngv logos oc. I joux waac Janx-Gikc nyei waac, i joux waac soteria caux logos gapv zunv benx yietc joux waac maaih leiz gorngv za'eix fai gorngv hoqc taux njoux en nyei gorn-ndoqv. Njoux en nyei gorn-ndoqv. Mbuo duqv njoux se weic Yesu Giduc zoux nyei gong, mbuo mv zuqc cai taux naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc. Weic zuqc hnangv nor ninh njoux zuiz-mienh, bun zuiz-mienh haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'yietv zaang 23 yiemc, Lomaa Sou da'yietv zaang 16 yiemc mengh nyei gorngv taux naaiv. Yonaa Sou, Jonaa da'nyeic zaang da'juov yiemc gorngv, Ziouv aah! Kungx meih ganh hnangv haih njoux maengc fai haih njoux yie mbuo, fai bun mienh duqv njoux. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun mienh duqv njoux. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, mengh nyei, cing nyei bun mbuo oc. Doix-doic mienh, yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac, doix-doic mienh duqv njoux weic sienx kaux Yesu. Mienh duqv njoux weic sienx kaux Tin-Hungh oc. Wuov zuqc hnoi maaih deix mienh naaic gaax hnangv nor, yiem loz-ngaengc waac wuov deix ni oc, loz-ngaengc waac nyei mienh naaic ndaangc ninh mbuo, ndaangc Yesu doz benx da'baamh mienh naaic ninh mbuo hnangv nor duqv njoux. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc mv baac ninh mbuo duqv njoux weic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc ninh mbuo duqv njoux weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tin-Hungh ninh laengz jienv yiem tin deic douh oc. Ninh gorngv laengz jienv weic zuqc baamh mienh zoux zuiz, laengz jienv oix bun ninh nyei Dorn, singx Dorn Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Ninh hnangv nor laengz jienv oc. Liuz yiem loz-ngaengc waac nyei mienh naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh laengz ngaengc waac, yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc ninh mbuo zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv ziec biux mengh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Liuz zuqc taux yiem siang-ngaengc waac ziangh hoc, Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh 2000 hnyangx jiex daaih ziangh hoc oc, liuz doz benx dauh baamh mienh, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv oc, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz. Hipv^lu Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ziec nzunc dorngx yietc liuz. Yiem ih gitv lungh ndiev dongh mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo mv zuqc ziec haaix nyungc. Mbuo mv zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Yesu nyei nziaamv zuoqc mbuo, nzaaux mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih. Jienv nyei mbuo hnangv nor, yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, sienx kaux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Yiem siang-ngaengc waac mbuo sienx kaux Yesu Giduc weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, ninh mbuo zuov jienv yiem loz-ngaengc waac mienh zuov jienv Yesu Giduc. Mv baac yiem ziepc nzaangc jaax taux ih zanc nyei ziangh hoc mbuo duqv maaih Yesu Giduc, mbuo duqv mangc taux dongh Yesu zoux nyei gong. Mbuo duqv bangc kaux Yesu zoux nyei gong. Yiem loz-ngaengc waac mv gaengh maaih ziepc nzaangc jaax ziangh hoc ninh mbuo mangc taux Yesu zoux nyei gong, ninh mbuo sienx taux Yesu oix zoux nyei gong. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux njoux en nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo mv baac mv daan gorngv sienx kaux Yesu Giduc hnangv, camv yaac mbuo sienx Tin-Hungh oc. Liuz mbuo gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor sienx. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaic, mbuo hoqc taux nyei gorn-ndoqv dongh naaic oc, njoux en fai gorngv hnangv nor sienx Tin-Hungh. Mbuo ih hnoi mbuo mangc taux oc, biei nyungc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo juangc jienv hoqc taux njoux en nyei eix leiz. Njoux en naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux njoux en nyei jauv. Da'faam nyungc mbuo mangc taux njoux en nyei yietc nyeic. Da'feix nyungc mbuo mangc taux njoux en nyei fuqv. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc. Liuz nor da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, njoux en fai duqv njoux fai njoux en nyei eix leiz naaic se haaix nyungc. Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux. Tidatc Sou da'nyeic zaang 11 yiemc. Ging-Sou ninh mengh nyei ninh gorngv taux gorngv weic Tin-Hungh nyei en mbuo cingx duqv njoux. Nyungc-nyungc se weic Tin-Hungh nyei en. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, En joux waac naaiv oc, mbuo baamh mienh mv haih gorngv duqv taux daauh fai gorngv haih gorngv duqv taux ninh nyei zien eix leiz. Cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv taux mbuo taux tin-dorngh hnangv, weic zuqc en nyei jauv naaic gengh ndo gengh jangv haic. Mbuo mv maaih haaix dauh zic duqv, mbuo mv maaih haaix dauh haih bietv duqv, weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo, baeqc baeqc zipv Tin-Hungh nyei en. Naaiv weic Tin-Hungh nyei en, en naaic se benx ninh nyungc ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei juoqc setv bun mbuo taux mbuo mangc taux. Weic naaiv oc, njoux en fai gorngv duqv njoux naaic, da'yietv jiez gorn mbuo buatc Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih bun mbuo haih duqv njoux. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo bietv duqv fai mbuo zic duqv duqv. Doix-doix mienh duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh nyei en, mv gunv zinh ndaangc taux ih zanc oc. Tin-Hungh nyei en, mv joux waac en nyei jauv bun mbuo mangc yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mbuo haih duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv. Ging-Sou ninh gorngv yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh laengz jienv ngaengc waac gorngv Tin-Hungh oix bun njoux Ziouv daaih. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuo sienx nyei waac, Yesu mv gaengh daaih, mbuo zuqc longc saeng-kuv nziaamv gomv jienv mbuo nyei zuiz. Liuz ninh mbuo dorh saeng-kuv nziaamv mingh ziec, hnyangx-hnyangx zuqc hnangv nor zoux. Mv baac yiem siang-ngaengc waac, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, Yesu nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx gorngv Yesu zoux nyei gong gaux. Naaiv jienv nyei oc. Tin-Hungh nyei en naaic hnangv nor bun taux mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Yiem siang-ngaengc waac mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc nyei oc, Singx Lingh ninh zoux nyei gong jienv nyei oc. Mbuo buatc Tin-Hungh, mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh, mbuo gorngv taux Tin-Hungh joux waac naaic, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Zoux mbuo zuqc gorngv taux, se gorngv mbuo gorngv taux Singx Diex gorngv jienv laengz jienv bun taux Singx Dorn oc. Liuz ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, sienx Yesu Giduc daaih, liuz Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv mbuoqc horngh nyei, mbuo hnamv zaaic hnamv tong. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh bun mbuo hingh jiex naaiv baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei hiuang orqv wuov dauh. Jienv nyei bun mbuo zinh ndaangc loz-ngaengc waac mienh sienx Tin-Hungh waac, ih zanc naaic sienx Tin-Hungh waac. Mbuo sienx gorngv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax naaic gaux bun mbuo. Mbuo duqv njoux naaic weic naaic oc, mbuo gorngv mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Mbuo sienx gorngv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, Singx Dorn, doz benx dauh baamh mienh. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi ninh pa'nangh daaih. Zorqv mbuo sienx gorngv ninh zoux nyei gong, ninh zoux nyei gong naaic Zaangc Diex a'hneiv. Mbuo zuqc duqv njoux oc. Mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. En wuov joux waac oc, en joux waac naaic benx Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx oc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en ndongc wuov longx bun taux mbuo, mbuo mv zic duqv, mbuo bietv duqv, mbuo mv haih noic duqv. Mv baac naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei juoqc setv yiem ninh nyei maengc, ninh se daaih bun taux mbuo ninh nyei en hnangv nor. Mbuo mv haih njoux, mbuo mv haih duqv njoux oc, cuotv liuz Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc naaic. Zien nyei oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih responsibility. Mbuo ganh zuqc ginv oc nyiemc Tin-Hungh. Mv baac en naaic Tin-Hungh baeqc bun, mbuo duqv njoux naaic Tin-Hungh baeqc bun. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, gorngv taux naaiv, naaiv gorngv taux zingh nyeic hnangv lorqc, bun mbuo mangc taux. Se gorngv mienh bun zingh nyeic, jaaix jiex zingh nyeic meih oc, mv gunv ninh mbuo cunv meih mv baac mienh ndongc haaix hnyouv longx, ndongc haaix maaih en zingh longx bun meih, ndongc haaix hnamv meih mv baac se gorngv meih mv zipv oc, meih daaih mv duqv naaic. Weic naaiv oc, Tin-Hungh bun mbuo haih ginv haih zipv. Mbuo duqv zipv ninh nyei en nyei mienh, duqv sienx ninh nyei Dorn zoux nyei gong nyei mienh oc, duqv njoux naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei en naaic biux mengh tong yiem Yesu Giduc oc. Ninh nyei en hnangv nor, Tin-Hungh nyei hnamv yaac biux mengh tong taux ninh yiem ninh nyei Dorn Yesu Giduc, Singx Dorn. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Ninh nyei hnamv yaac biux mengh yiem naaic, ninh nyei en yaac biux mengh yiem naaic. Weic haaix nyungc oc? Weic bun ninh doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh mv maaih zuiz oc, mv baac weic mbuo nyei zuiz ninh ndaam mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih caux Zaangc Diex haih horpc. Nyungc zeiv hnangv nor, zinh ndaangc Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih caux Tin-Hungh maaih horpc fim dongh eix, maaih hnyouv horpc hnyouv nyei. Mv baac weic zuqc baamh mienh zoux zuiz, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh mv haih mangc zuiz weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Mv baac liuz Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, ninh bun ninh nyei Dorn njiec daaih oc, daic weic mbuo. Ninh nyei nziaamv gomv jienv mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Zaangc Diex mangc mbuo, mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei nziaamv gomv jienv mbuo, nzaaux mbuo. Liuz ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mienh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo zipv ninh nyei righteousness, Janx nyei waac gorngv zipv ninh cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi naaiv Zaangc Diex mangc mbuo oc, ninh buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc yiem naaic. Ninh wuov nzunc hnoi mbuo haih caux ninh horpc hnyouv, ninh haih mangc duqv mbuo, haih caux mbuo jiu tong, mbuo haih maaih jiu tong. Weic zuqc Tin-Hungh singx Dorn doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac jienv nyei oc, Tin-Hungh ganh ginv mbuo, ninh ganh heuc mbuo, ninh ganh ken mbuo nzuonx daaih sienx ninh oc. Singx Lingh zoux nyei gong naaic hnangv nor, mbuo hoqc taux Singx Lingh oc. Ninh ken mbuo, ninh heuc mbuo, ninh yuoqc mbuo, ninh dorh mbuo nzuonx daaih sienx. Mv baac mv gunv mienh mbuox meih taux kuv fienx, mv gunv Tin-Hungh ndongc haaix baeng meih nyei hnyouv, mv baac oc, meih ganh zuqc nqoi hnyouv, meih ganh zuqc koi. M'daaih hnangv biauv nor, mbuo yiem jienv mbuo biauv, mbuo guon jienv mbuo nyei gaengh. Mienh taux ga'nyiec daaih ngaengv oc. Sorng mbuo mv koi gaengh naaic, mv gunv mienh ndongc haaix ngaengv oc, ndongc haaix ngaengv, ndongc haaix mbui, ndongc haaix nqaux, ndongc haaix lauh, ndongc haaix souv jienv gorngv, ndongc haaix kuinx mbuo, ndongc haaix heuc mbuo, ndongc haaix gorngv ziex nyungc dorh ziex nyungc daaih mbuox mbuo, ndongc haaix longx, ninh mbuo dorh jienv zingh nyeic daaih bun mbuo, mv baac mbuo mv koi gaengh mbuo hnangv naaiv duqv zipv. Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor, mbuo zuqc koi mbuo nyei hnyouv gaengh daaih zipv Tin-Hungh. Mbuo zuqc koi, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh oc, se haih duqv ninh nyei njoux en. Jienv jiex ninh eix leiz hnangv nor, njoux en naaic mbuo jangx jienv da'yietv nyungc mbuo zuqc jangx jienv oc, Tin-Hungh, jiez gorn yiem Tin-Hungh, weic zuqc en se yiem Tin-Hungh daaih. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux duqv njoux nyei jauv fai gorngv, yie oix bun mbuo mangc taux mienh duqv njoux naaic, yie bun mbuo mangc taux maaih biei aspect oc, Janx nyei waac gorngv, mv baac biei ginc mbuo mienh nyei waac gorngv. Da'yietv oc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh njoux mienh wuov dauh Ziouv oc. Yiem Yonaa Sou da'4 zaang 22 yiemc naaic, mv zuqc cai gorngv Tin-Hungh dongh njoux mienh wuov dauh Ziouv bun mienh maaih ziangh maengc. So mbuo mv zuqc cai gorngv taux Tin-Hungh njoux mienh. Mv baac Tin-Hungh yaac zeix mbuo baamh mienh daaih maaih haih ginv, maaih ninh nyei fangx zeiv oc. Mbuo hoqc taux baamh mienh mv lauh. Liuz yietc nyungc fangx zeiv Tin-Hungh bun mbuo naaic, mbuo haih ginv. Mbuo haih ginv oc, mbuo baamh mienh mbuo haih ginv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo haih ginv nyiemc zuiz, mbuo haih ginv zipv Tin-Hungh, mbuo haih ginv oc, mv baac ndaangc mbuo haih ginv oc. Da'yietv nyungc maaih biei nyungc oc, sienx Tin-Hungh duqv njoux nyei jauv naaic maaih biei kang mbuo mangc jienv njiec. Da'yietv kang oc, baamh mienh fai zuiz-mienh oix zuqc hiuv duqv gauh ganh qiemx zuqc Tin-Hungh fai ganh qiemx zuqc njoux en, fai mbuo qiemx zuqc, mbuo zoux zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, se gorngv meih mv hiuv duqv meih zoux zuiz-mienh, meih mv qiemx zuqc njoux Ziouv, meih mv hiuv duqv gorngv meih qiemx zuqc Tin-Hungh njoux en naaic, meih haaix nor qiemx zuqc gorngv meih nongc ninh bun haaix nyungc meih? Meih mv hiuv duqv meih ganh nyei condition, meih ganh nyei maengc naaic, meih haaix nor hiuv duqv gorngv meih qiemx zuqc Tin-Hungh bun meih siang-maengc? Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc ninh gorngv, mouz laanh mienh, mouz dauh mienh zungv baamz zuiz leih Tin-Hungh njang-laangc go. Jiez gorn mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo se daaih qiemx zuqc njoux Ziouv. Ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv naaiv nyei aqv. Mbuo mv haih gorngv zorqv mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo mv qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo mv qiemx zuqc Yesu oc, weic zuqc Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih zoux mbuo nyei njoux Ziouv. Da'yietv nyungc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv oc, hiuv duqv gorngv ganh se qiemx zuqc njoux Ziouv fai ganh se zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc hiuv duqv zuiz nyei jaax-zinh. Zuiz jaax-zinh se daic oc. Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc gorngv, zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic fai en oc, Tin-Hungh bun nyei en fai zingh nyeic se bun mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Zuiz jaax-zinh zuqc daic oc, weic mbuo zoux zuiz. Mbuo cuotv seix daaih oc, mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx. Zuiz yiem yietc doic jiex ziex doic oc, weic zuqc daauh doix mienh zoux zuiz. Yaac fih hnangv nyei, zuiz yaac yiem mbuo ginv zoux nyei. Mv daaih gorngv mbuo maaih fiem-fingx zoux zuiz hnangv. Weic naaiv mbuo se daaih zoux zuiz oc. Mbuo benx zuiz-mienh se daaih zoux zuiz, mv zeiz zoux liuz zuiz benx zuiz-mienh oc. Weic naaiv doic-doic mienh yiem Aa^ndam caux Haawaa taux ih zanc oc, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mbuo se daaih zoux zuiz. Mv daan gorngv mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx oc, mv baac mbuo zoux nyei zuiz yaac dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Zuiz nyei jaax-zinh se daic, mv baac Tin-Hungh bun nyei en fai bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux Giduc, Yesu Giduc juangc maengc ziangh, haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ganh qiemx zuqc, ganh se zuiz-mienh. Da'yietv nyungc zuqc hiuv duqv hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zuiz jaax-zinh se daic. Da'faam nyungc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh mbenc ziangx jauv bun mbuo. Zuiz zuqc daic mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo, dongh mbuo benx zuiz ziangh hoc, Tin-Hungh ninh bun ninh nyei Dorn, singx Dorn Yesu, singx Dorn oc, Yesu Giduc, daaih daic weic mbuo nyei zuiz div mbuo. Naaiv benx kuv fienx oc. Kuv fienx naaiv hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, zuiz jaax-zinh zuqc daic aqv. Mv baac Yesu oc, Tin-Hungh nyei Dorn, doz benx dauh baamh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nyei zuiz, da'faam hnoi pa'nangh daaih, biux mengh gorngv Zaangc Diex a'hneiv ninh zoux nyei gong. Naaiv benx kuv fienx oc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo sienx sienx taux Yesu zoux nyei gong. Ih zanc mbuo yaac sienx taux Yesu zoux nyei gong mangc nzuonx mingh. Weic naaiv Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh bun cing ninh hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Giduc weic mbuo daic oc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh nyei hnamv weic ninh nyei en oc, ninh bun cing ninh zoux nyei, bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daic weic mbuo nyei zuiz. Da'feix nyungc mbuo zuqc hiuv oc, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz mienh. Da'yietv oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, liuz zuiz jaax-zinh zuqc daic. Da'nyeic nyungc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx jauv bun mbuo haih caux ninh duqv horpc hnyouv, se weic zuqc ninh Dorn, Yesu Giduc. Liuz wuov zuqc hnoi da'feix nyungc mbuo hiuv duqv naaic liuz nor, mbuo zuqc zipv, oix zuqc ginv fai zuqc sienx fai oix zuqc nyiemc Yesu. Sienx joux waac naaiv jienv nyei oc. Mbuo mienh waac Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Maaih camv nyei mbuo longc nzuih nyiemc nyei mv baac mv longc hnyouv sienx. Naaiv ganh nyungc nyei. Sienx wuov joux waac naaiv Ging-Sou naaiv zuqc sienx ei wuov nyungc. Mv zeiz gorngv sienx taux fai sienx hnangv, sienx hiuv taux sienx nyungc. Maaih mienh camv ninh mbuo sienx taux oc, meih sienx taux naaiv hnangv nor nyei, sienx taux lorqc mv baac mv guen mv goux zuqc meih. Naaiv mv zeiz hnangv nor. Mv nyungc naaiv sienx ei wuov nyungc. Sorng sienx oix zuqc yienc meih nyei maengc wuov nyungc. Yaagorpc Sou 2 zaang 9 yiemc oc, ninh gorngv taux mbuo kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Sienx haaix nyungc oc? Sienx kuv fienx, sienx gorngv Yesu Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, biopv jienv da'faam hnoi ninh nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc. Naaiv benx kuv fienx naaic hnangv nor. Mbuo sienx gorngv Yesu oc, mbuo benx zuiz-mienh. Liuz zuiz nyei jaax-zinh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh oc, bun ninh Dorn, Yesu Giduc, singx Dorn oc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax div yie, zuoqc yie nzuonx daaih, maaiz yie, yie sienx ninh zoux nyei gong gaux. Wuov zuqc hnoi yie zipv ninh, weic zuqc yie hiuv duqv naaic, yie zipv ninh daaih liuz yie ei jienv ninh gorngv nyei waac heuc hnangv nor zoux, weic zuqc yie ei jienv ninh nyei waac zipv. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, sienx ei naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei sienx wuov zanc oc, mbuo duqv njoux mi'aqv. Duqv njoux nyei mienh oc, mbuo zuqc zuangv Yesu camv jienv mingh. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh zuqc maaih mbiuv. Mbuo mienh nyei waac gorngv mbiuv oc, mv baac maaih ninh nyei juoqc setv fai maaih ninh nyei fangx oc, dongh sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc maaih mbiuv. Da'hnangv nyungc-nyungc maaih mbiuv oc, mbuo maaih fu'jueiv mbuo gorngv, Ov, dauh mienh naaic zuangv daaih meih niaa. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor. Yietc hnoi yietc hnoi mbuo zuqc zuangv jienv ninh mingh weic zuqc mbuo duqv zipv ninh nyei en nyei mienh. Da'faam nyungc oc, mbuo mangc taux duqv njoux nyei yietc nyeic. Duqv njoux yietc nyeic naaic haaix nyungc oc? Jiez gorn naaic meih sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Janx nyei waac jiez gorn oc, Janx nyei waac heuc conversion. Conversion caux regeneration naaic, Janx nyei waac caux mbuo mienh nyei waac gorngv daaih naaic maaih camv nyei ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc oc, mbuo mienh. Ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc camv nyei naaiv oc. Goiv hnyouv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maaih mienh camv nyei hnangv nor zoux. Mv baac maaih mienh camv nyei mv duqv siang-yungz jiex daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc muonc taux naaiv oc. Goiv hnyouv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, mbuo buatc nyei oc, baamh mienh naaic zoux nyei sic. Mbuo buatc nyei yiem loz siang-ngaengc waac camv nyei ninh mbuo, Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, buov ninh mbuo nyei mienv ziex nyungc oc. Maaih camv nyei mbuo ih jaax hnoi mbuo buov mbuo nyei ga'naaiv oc, ziex nyungc nyei, mv baac mbuo mv zeiz buov liuz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux goiv hnyouv benx Tin-Hungh mienh naaic, ganh nyungc yaac maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh mienh gorngv, O, yie mbuo haiz oix bieqc mbuo nyei Tin-Hungh nyei. Maaih dauh dorc naaic caux yie gorngv waac, ninh gorngv mbuox yie oc, Yie haiz oix bieqc mbuo nyei Tin-Hungh nyei. Laaic duqv hnangv zinh ndaangc ninh mbuo bieqc haaix nyungc fai haaix nyungc aqv. Yie mbuo oix bieqc mbuo guanh mienh, oix bieqc mbuo nyei Tin-Hungh nyei. Laaic duqv hnangv nor, maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo hnangv nor, goiv hnyouv benx Tin-Hungh naamh nyouz naaic daaih bieqc Tin-Hungh mv bei, fai taaih tim Tin-Hungh mv bei. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo yungz duqv gu'nguaaz daaih nor, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor oc. Weic zuqc Ging-Sou njaaux jienv mengh nyei gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc yaac longc hnyouv sienx wuov dauh duqv njoux. Hnangv nor nor mv gunv fu'jueiv faix fai domh mienh hlo fai mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo ganh zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx se duqv njoux. Hnangv nor nor fu'jueiv faix naaic ninh mbuo mv haih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei oc. Tin-Hungh liuc leiz ziangx ninh mbuo nyei maengc nyei. Mv baac zungv ninh mbuo hlo daaih oc, yiem mbuo nyei hmuangv doic naaic, mbuo njaaux ninh mbuo bun ninh mbuo haih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Mv zeiz gorngv haih tim nyei. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh laaic hnangv nor, O, mbuo duqv gu'nguaaz daaih tim Tin-Hungh duqv mi'aqv loh. Mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou ninh mengh gorngv haaix dauh duqv njoux naaic zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh se duqv njoux. Weic naaiv oc, duqv njoux mienh naaic mv zeiz gorngv goiv hnyouv benx Tin-Hungh mienh hnangv. Naaiv yietc nyungc jienv mbuo camv nyei mbuo buatc taux ninh mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih fai ninh mbuo mv hiuv duqv nor ninh mbuo naaic taux deix jauv. Mv lauh mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc taux naaiv oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic jauv. Mbuo laaic duqv gorngv, O, ninh mbuo laaic duqv nyei gu'nguaaz naaic sienx liuz, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh i hmuangv, yie mbuo gu'nguaaz mv baac daaih benx Tin-Hungh mienh. Yie mbuo gorngv ninh mbuo maaih qangx gauh hiuv duqv Tin-Hungh, maaih qangx gauh hoqc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo ganh zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx cingx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Naaiv jienv nyei oc, yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic goiv hnyouv benx naaic, mv zeiz hnangv nor. Ndaangc mbuo haih goiv hnyouv, mbuo zuqc hiuv duqv buo nyungc jauv oc. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc goiv mbuo nyei hnamv, Janx nyei waac heuc intellect. Oix zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh caux kuv fienx nyei jauv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic, mbuo hnangv nor sienx. Da'yietv oc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei liuz mbuo cingx daaih haih sienx jienv nyei hnangv nor oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc daaih muangx, zuqc daaih mangc taux hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo maaih ziex dauh mienh oc, mbuo sienx naaic, mbuo sienx, mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv liuz mbuo sienx oc, sienx liuz mbuo mv hiuv duqv mbuo cingx daaih hoqc, hoqc liuz naaic mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Zoqc zoqc mbuo zuqc hiuv duqv taux gorngv mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo mv haih sienx. Da'yietv nyungc mbuo zuqc goiv mbuo hnamv nyei jauv. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc goiv mbuo nyei hnyouv. Jienv nyei oc, ei Tin-Hungh nyei eix. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc nzauh taux mbuo ganh nyei zuiz. Weic zuqc hnyouv mv nyungc nzauh naaiv haih bun mienh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'9 yiemc taux da'10 yiemc. Mv daan gorngv mbuo zuqc mbuo nyei hnyouv nyei jauv oc, mbuo zuqc hiuv nyei jauv, mv baac mbuo nyei hnyouv nyei jauv, mbuo zuqc hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo zuiz nyei jaax-zinh zuqc daic. Liuz Yesu ninh liuc leiz ziangx jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Se gorngv mbuo zipv ninh nor, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hnyouv mun taux mbuo zoux nyei jauv, mv baac mbuo yaac zuqc a'hneiv dongh mbuo zipv nyei jauv, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo a'hneiv mbuo sienx Tin-Hungh. Hnangv Gong-Zoh Sou da'8 zaang da'8 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'4 yiemc. Sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc a'hneiv oc. Yie a'hneiv yie benx Yesu nyei mienh oc. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaic bun mbuo a'hneiv weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, da'yietv oc, conversion mienh camv nyei hnangv nor, mbuo gorngv mbuo bieqc duqv mi'aqv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv, mbuo yaac mv goiv mbuo nyei hnamv, mv goiv mbuo nyei hnyouv, mv goiv mbuo nyei eix. Maaih mienh hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo longc nzuih gorngv liuz hnangv, longc nzuih nyiemc hnangv, longc hnyouv sienx. Ninh mbuo mv goiv ninh mbuo nyei hnamv nyei jauv, mv goiv ninh mbuo nyei hnyouv, yaac mv goiv ninh mbuo nyei eix, ei jienv Tin-Hungh. Mv baac maaih mienh oc, ninh mbuo gengh zien nyiemc zuiz nyei. Ninh mbuo nyiemc zuiz, ninh mbuo gengh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv daan nyiemc hnangv, nyiemc naaic mv gaux oc. Haaix dauh longc nzuih nyiemc oc, longc hnyouv sienx, wuov dauh duqv njoux. Maaih mienh camv mienh ninh mbuo longc nzuih nyiemc, ninh mbuo gorngv, Orv, dorh yie gorngv deix waac liuz yie duqv njoux mi'aqv loh. Liuz yie nyei maengc daaih mv yienc, yie daaih ei jienv loz-hnoi jauv zoux. Mv oix mbuo bieqc hnyouv dorngc oc. Longc nzuih nyiemc gorngv, Orv, Ziouv guangc mi'aqv. Maaih ziex dauh mienh nyiemc gorngv hnangv mbuo, maaih ziex dauh mienh. Maaih i hmuangv mienh ninh mbuo gorngv mbuox yie mbuo, ninh mbuo gorngv, M'dauh mienh naaic ninh nyiemc, haaix zanc ninh zoux dorngc naaic, ninh gorngv, Orv, yie tov zuiz aqv. Tov duqv 100 nzunc aqv, mv yienc oc. Dieh nzunc naaiv yie mv zoux aqv. Tov meih bun nzunc qangx yie. Gorngv duqv 100 nzunc aqv. Gorngv gorngv mienh mv muangx aqv. Maaih ziex dauh hnangv nor. Yie dorngc mi'aqv, Ziouv aah, tov meih guangc nyei zuiz. Dieh norm buoqc zaangc hnoi hnangv, aengx mingh zoux mi'aqv, daaih dongh wuov nyungc zuiz. Ziouv aah, yie tov zuiz aqv, nyiemc nyei zuiz, guangc nyei zuiz aqv, aengx nzuonx mingh zoux mi'aqv. Goiv hnyouv guangc zuiz naaic, gengh nyiemc fai goiv hnyouv guangc zuiz nyei naaic, eix leiz gorngv mbuo hnamv nyei sic, mbuo mv daan gorngv mbuo goiv mbuo nyei hnamv, goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei eix, daaih ei jienv Ziouv. Nyiemc fai goiv hnyouv guangc zuiz naaic, mbiuv fai hinc cuotv oc. Yie mv haih gorngv aqv. Hnangv mbuo butv baengc oc, maaih baengc nyei gu'nyuoz hnyouv oc, hinc cuotv ga'nyiec ndopv daaih mbuo buatc mangc diuh hiuv nyei. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, se gorngv mbuo gengh goiv mbuo nyei hnamv, goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei eix, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz naaic, maaih mbiuv maaih hinc cuotv yiem mbuo nyei zoux nyei sic, yiem mbuo nyei maengc. Mienh mangc duqv cuotv gorngv, Ov, dauh mienh nyei maengc gengh goiv yienc. Zinh ndaangc yie hiuv duqv ninh, yie buatc ninh naaic hnangv nor. Mv baac ih zanc ninh sienx Tin-Hungh daaih naaic, ninh maengc gengh mv hnangv nor mi'aqv. Ninh gengh yienc nzengc. Se gorngv yie mv hiuv duqv dauh Tin-Hungh, mv baac dauh Tin-Hungh hnangv nor zoux yiem ninh nyei maengc, yie mv baac oix hiuv duqv dauh Tin-Hungh. Mienh zungv buatc hnangv nor. Mv daan hnangv, sienx Tin-Hungh mienh ziangh hoc naaic, oix zuqc maaih sienx fim oc. Duqv njoux nyei yietc nyeic naaic, oix zuqc maaih sienx fim. Mbuo sienx fai bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, sienx Yesu gorngv nyei waac, sienx Yesu laengz nyei ngaengc waac, mbuo bangc taux Yesu zoux nyei gong. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei waac naaic, Ging-Sou ninh gorngv, mbuo sienx ninh, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, mv daan hnangv, mbuo mouz laanh mienh dongh mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo zipv oc. Mienh dorh jienv mbuo gorngv waac gorngv, Yie zoux zuiz-mienh, yie oix zipv meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Jienv nyei bun mbuo, naaiv naaic hungh heic nyei oc. Gorngv taux naaiv, sienx fim naaic hungh heic nyei bun mbuo. Baamh mienh gorngv naaic hungh heic nyei, mv baac ndo gorx cuotv liuz mbuo taux tin-dorngh naaic, mbuo mv haih bieqc hnyouv nzengc. Nyungc zeiv naaic hnangv nor, Hungh hec bieqc hnyouv naaic hnangv nor, njoux, sienx fim fai mbuo duqv njoux naaic hnangv nor. Se gorngv meih mv haih ziouh wuom nyei mienh oc, meih ndortv wuom oc. Meih ndortv wuom, o, tengx yie, tengx yie, tengx yie oc. Nor mienh zoi norm ga'naaiv mbiouh mingh bun meih, wuom mbiouh oc, zoi bun meih, meih yietv nyau jienv oc, mienh njoux meih mi'aqv. Weic zuqc meih sienx gorngv norm ga'naaiv mbiouh haih tengx duqv meih, mienh zoi bun meih, meih nyau jienv naaic oc, hnangv nor hnangv duqv mi'aqv. Liuz meih zaqc duqv njoux mi'aqv. Mienh tor jienv meih cuotv wuom oc, liuz meih duqv njoux, meih mv zuqc ndortv wuom daic. Duqv njoux naaic hnangv nor, meih gorngv, o, tengx yie, Ziouv aac, njoux yie, longc nzuih nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu zoux nyei gong oc, Yesu ninh njoux meih. Mv baac yie wuov tin-dorngh zoux nyei gong naaic, mbuo mbuoqc horngh, mbuo hnamv zaaic, cuotv liuz mbuo taux tin-dorngh naaic, mbuo mv maaih hnoi haih bieqc hnyouv nzengc oc. Weic zuqc dongh norm ziangh hoc dongh meih longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx nyei ziangh hoc, yie wuov tin-dorngh zoux nyei gong naaic, mbuo hnamv zaaic, ndo yaac jangv mbuo hnamv tong oc. Mv daan gorngv dongh norm ziangh hoc oc, Tin-Hungh Singx Lingh njiec daaih yiem meih hnyouv. Dongh norm ziangh hoc meih nyei mbuox duqv fiev jienv yie wuov ziangh maengc daan. Dongh norm ziangh hoc oc, yie wuov tin-dorngh maaih fin-mienh a'hneiv. Mbuo hnamv zaaic, yie saauv mv hingh, saauv mv nzengc oc, weic zuqc yie wuov tin-dorngh zoux nyei gong dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Dongh norm ziangh hoc naaic mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Dongh norm ziangh hoc naaic Zaangc Diex haih mangc mbuo. Mbuo Janx nyei waac gorngv mbuo duqv justify, mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv weic zuqc Tin-Hungh nyei en oc, weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong, weic zuqc Zaangc Diex nyei en, weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong, mbuo sienx ninh, mbuo zipv ninh, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Lomaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc gorngv oc, weic sienx kaux Yesu Giduc duqv mbuo maaih cing-nzengc nyei maengc. Mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Tin Deic Douh ninh hnangv naaiv gorngv oc, weic Apc^laa^ham sienx kaux Tin-Hungh, ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Jienv nyei oc, naaiv mbuo hnamv taux haaix gorngv nor, cuotv liuz mbuo taux tin-dorngh naaic mbuo hnamv zaaic njoux en nyei jauv. Yiem naaiv ninh mbuo gorngv deix waac liuz mbuo laaic hnangv nor hnangv. Mv baac yiem wuov tin-dorngh naaic maaih ziex nyungc cuotv daaih oc. Yiem naaic daaih mbuo nyei maengc, mbuo nyei jauv naaic yienc nzengc. Zinh ndaangc meih mingh ndortv deic nyuoqc, ih zanc meih mingh tin-dorngh. Yienc ziex nyungc oc, bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv baac taux nqa'haav laai oc, liuz meih benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Siang-yungz jiex daaih naaic Singx Lingh zoux nyei gong oc. Goiv hnyouv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic meih zoux nyei gong. Dongh meih nyiemc Tin-Hungh nyei ziangh hoc meih goiv hnyouv oc, maaih camv nyei hnangv nor goiv hnyouv liuz oc. Mv baac ninh mbuo mv gengh bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, benx siang-yungz jiex daaih. Goiv hnyouv se benx baamh mienh nyei gong, mv baac siang-yungz jiex daaih naaic Singx Lingh nyei gong. Tin-Hungh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex daaih. Tidatc Sou da'3 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc. Meih mbuo duqv siang-yungz jiex daaih benx siang-zeix daaih nyei mienh weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong. Mv zeiz mbuo ganh haih zoux oc, kungx Singx Lingh haih zoux hnangv. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux mbuo sienx liuz Tin-Hungh mienh, mbuo maaih Singx Lingh dorh mbuo, maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mv daaih naaiv Ging-Sou gorngv jienv oc, ninh nuqv taux mbuo nyei maengc weic zuqc hnangv nor mbuo zieqv duqv liuz mbuo maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih gorngv zorqv mbuo duqv nyungc domh zingh nyeic fai Janx nyei waac naaiv gorngv hlo haic nyei en oc, mbuoqc horngh nyei en, peix fuc nyei en, zoix hlo nyei en oc. Mbuo duqv nyungc en ndongc naaiv hlo yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv haih zoux yietc nyungc. Mv baac kungx nduqc nyungc mbuo haih ei naaic, ei jienv ninh nyei waac zoux. Jienv nyei oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv njoux weic zuqc Singx Lingh. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv mbuo duqv njoux hnangv nor, maaih deix mienh naaic gaax, hnangv nor yie gorngv liuz mv deix waac, yie longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx liuz, yie hnangv nor hiuv duqv yie duqv njoux mi'aqv. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh mv hiuv duqv dingc, mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh yaac mbuo haih hiuv duqv dingc nyei. Yie oix gorngv mbuox mbuo biei nyungc jauv dongh mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv njoux. Da'yietv nyungc oc, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih duqv njoux weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Yo^han Sou da'7 zaang 37 taux 39 oc. Gong-Zoh Sou 11 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc. Lomaa Sou da'5 zaang da'5 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'2 zaang 12 yiemc. Bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo hnyouv wuov dauh Singx Lingh gauh henv jiex naaiv baamh gen wuov dauh. Singx Lingh oc, dongh mbuo sienx norm Tin-Hungh norm ziangh hoc, yie gorngv maaih ziex nyungc cuotv daaih. Maaih ziex nyungc cuotv, mv daan gorngv Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv hnangv, mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem ziangh maengc daan hnangv, fin-mienh a'hneiv, maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem wuov tin-dorngh. Mbuo hnamv zaaic nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv njoux mienh da'yietv nyungc oc, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo hiuv duqv Singx Lingh yiem mbuo hnyouv oc. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo mv horpc zuqc zoux oc, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mbuo mv horpc zuqc zoux naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo haiz yiem mbuo hnyouv nyei. Yiem mbuo hnyouv caux yiem mbuo hnamv nyei sic mbuo hiuv duqv naaic mv horpc zuqc zoux nyei, haiz kuonx mbuo hnyouv, haiz zoux jienv ziex nyungc. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo haiz la'kuotv mbokc mbokc nyei zoux oc. Fai hnangv mv gunv hnangv nor, baac mbuo hiuv duqv dingc nyei sienx Tin-Hungh mienh naaic. Da'nyeic nyungc oc, Singx Lingh njiec dingc. Janx nyei waac gorngv seal. Naaiv njiec dingc naaiv mbuo mienh waac gorngv naaiv mv mengh baeqc lorqc, mv baac hnangv dorng jaa nyei mienh oc. Zinh ndaangc mbuo gox m'baan mbuo gorngv dorng jaa, se gorngv mbuo oix njiec dingc mienh nor, mbuo dorh i norm wuov, mbuo nyei jiem mingh bun mienh wuov, bun jienv meih deix i norm jiem, meih mingh dangh jienv, meih mingh haaix ndau baac meih hiuv duqv gorngv mienh njiec dingc meih mi'aqv. Liuz nor mv lauh ninh mbuo gorngv ziangh mienh, mv lauh ninh mbuo daaih dorng jaa oc. Singx Lingh zoux nyei gong naaic hnangv nor, ih zanc ninh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv hnangv njiec dingc, ninh siou jienv mbuo, bun mbuo hnangv mienh gorngv ziangh mbuo mi'aqv nyungc. Hnangv Tin-Hungh gorngv ziangh mbuo mi'aqv, Tin-Hungh zoux siang-laangh, mbuo zoux siang-mbuangz oc, gorngv ziangh mbuo liuz, mv lauh ninh nzuonx daaih dorh mbuo hnangv nor. Liuz mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh hnangv nor gorngv ziangh mbuo. Maaih ziex yiemc Ging-Sou nyei bun mbuo mangc taux naaic E^fe^so Sou 1 zaang 13 yiemc, Gong-Zoh Sou 2 zaang 38 yiemc, 2 Ko^lin^to Sou 1 zaang 22 yiemc. Bun mbuo mangc taux mbuo zuov jienv taux Tin-Hungh daaih hnangv mienh gorngv ziangh. Ih jaax mbuo mv longc naaic, mbuo longc mbuo longc nzaeng oc. Mienh dangh jienv mbuo longc nzaeng, hiuv duqv gorngv dauh mienh naaic mienh haac mi'aqv, fai mienh gorngv ziangh mi'aqv, mv lauh mienh daaih dorng jaa. Singx Lingh zoux nyei gong naaic hnangv nor, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor, bun mbuo hiuv duqv cing gorngv mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'faam nyungc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo, Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv cing gorngv mbuo benx yietc norm sin, Giduc nyei sin. 1 Ko^lin^to Sou 12 zaang 3 yiemc oc, bun mbuo mangc taux, bun mbuo hiuv duqv yietc nyungc oc, dongh mbuo jiex leiz nyei ziangh hoc Ging-Sou ninh gorngv bun mbuo identify, bun mbuo benx Tin-Hungh nyei yietc norm sin. Bun mbuo mv daan hiuv duqv gorngv naaic hnangv, mv baac da'feix nyungc oc, Singx Lingh bun zingh nyeic mbuo, bun mbuo longc ziex nyungc haih fu-sux Tin-Hungh. Zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo maaih camv nyei. Yiem E^fe^so Sou 4 zaang 10 yiemc oc, bun mbuo haih fu-sux Tin-Hungh. Singx Lingh yaac maaih ziex nyungc oc. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh ziangh nyei biauv yiem Gaa^laa^tie Sou bun mbuo gorngv taux gorngv oc, mbuo hiuv duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz weic zuqc Singx Lingh ziangh mv deix biauv yiem mbuo nyei maengc. Zorqv mv maaih Singx Lingh zoux gong naaic, mbuo mv maaih daaih ziangh nyungc biauv. Kungx mbuo nyei maengc naaic haih tong cuotv mv deix sic cuotv naaic, hnyouv ndaauv, korv-lienh, maaih hnyouv hnamv, mv deix zungv naaiv kungx Singx Lingh ganh haih zoux cuotv yiem mbuo nyei maengc hnangv. Naaiv jien nyei bun mbuo gorngv gaux duqv njoux nyei yietc nyeic hnangv nor. Mv baac duqv njoux nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei fuqv se haaix nyungc? Yaac bun mbuo mangc taux biei nyungc fuqv dongh mbuo duqv oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv biei nyungc fuqv. Sienx Yesu nyei mienh da'yietv oc, mbuo duqv Tin-Hungh hlorpv mbuo. Janx nyei waac heuc adoption oc, hlorpv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Gorngv hlorpv mv joux waac naaiv, mbuo mv maaih dauh zoqc nyei mbuo benx doh naanc mienh oc, zoqc nyei mbuo mienh hlorpv mbuo daaih benx ninh mbuo fu'jueiv. Mv baac naaiv eix leiz naaiv bun mbuo mangc taux hnangv mienh doh naanc mienh. Mv dauh fu'jueiv naaiv ninh mv maaih domh mienh, mv maaih diex maac oc, mv baac mv buonc mienh hlorpv ninh daaih. Mv daan gorngv hlorpv ninh daaih hnangv oc, mv baac hnamv gorx ninh hnangv ninh mbuo nyei dorn nor. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih fu'jueiv nor, hnangv maaih deix mienh mv maaih fu'jueiv hlorpv mv dauh fu'jueiv daaih hnangv ninh mbuo ganh fu'jueiv nor, ndongc naaic hnamv. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor, mbuo duqv ninh hlorpv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv weic mbuo sienx kaux Giduc, duqv benx ninh nyei hmuangv doic. Meih mbuo yietc zungv weic sienx kaux Yesu Giduc, duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Gaa^laa^tie Sou 3 zaang 26 yiemc, 1 Yo^han Sou 3 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc. Mbuo benx ninh nyei naamh nyouz weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Naaiv jien nyei bun mbuo, yiem mbuo nyei maengc naaiv nzunc baav mbuo gorngv, yiem naaiv baamh gen mbuo mv maaih hmuangv doic fai oc? Mv maaih hmuangv doic longx fai oc? Mbuo maaih longx jiex hmuangv doic weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo duqv ninh hlorpv mbuo daaih. Maaih deix yiem naaiv naaic ninh mbuo feix duqv ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx hungh nyei fu'jueiv fai oc? Ninh mbuo feix duqv ninh mbuo cuotv seix daaih hnangv hungh dorn hungh sieqv fai oc? Weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo sienx Tin-Hungh oc, meih mbuo benx hungh nyei hungh nyei naamh nyouz. Mbuo benx dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh nyei naamh nyouz. Naaiv gengh mbuoqc horngh oc, dongh mbuo duqv nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv oc, mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Naaiv jien nyei bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo naaic gaax hnangv haaix nor caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo mienh nyei waac naaic gorngv daaih maaih deix oc, mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih nor mbuo mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou ninh gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh naaic, mbuo hnangv haaix nor duqv oc? Lomaa Sou ninh gorngv da'yietv mbuo zuqc hiuv, oix zuqc hiuv oc, meih mbuo hiuv duqv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Jiex leiz wuov zanc duqv caux ninh juangc daic. Lomaa Sou 6 zaang 3 yiemc, 6 yiemc, 9 yiemc. Da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Da'nyeic nyungc ninh gorngv taux meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc funx ganh hnangv daic mi'aqv nor, zuiz gunv maiv jienv. Mv baac meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc weic Tin-Hungh ziangh jienv. Lomaa Sou 6 zaang 11 yiemc. Da'yietv mbuo zuqc hiuv, da'nyeic mbuo zuqc funx mbuo ganh. Da'faam oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz. longc zoux waaic nyei sic daaux nzuonx oix zuqc funx ganh bun Tin-Hungh, fungx ganh bun Tin-Hungh. Da'yietv mbuo zuqc hiuv, da'nyeic mbuo zuqc funx ganh, da'faam mbuo zuqc fungx ganh oc. Funx ganh caux fungx ganh. Fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv daic mingh, mv baac Tin-Hungh bun aengx nangh daaih nyei mienh nor. Ging-Sou yiem mv daaih gorngv yiem naaiv Lomaa Sou 6 zaang 13 yiemc hnangv, yiem Lomaa Sou 12 zaang 1 yiemc ninh gorngv mbuo zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc hnangv ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Da'yietv oc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo funx mbuo ganh oc hnangv daic mingh nor, mv baac ziangh weic Tin-Hungh. Liuz mbuo fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh. Liuz da'feix nyungc oc, laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv ndaangc meih mbuo zoux zuiz nyei nouh, ih zanc meih mbuo longc nzengc hnyouv muangx njaaux bun meih mbuo nyei leiz. Da'feix nyungc mbuo muangx ninh nyei waac. Caux Yesu juangc maengc ziangh naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo funx mbuo ganh oc hnangv daic mingh nor, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Jiex wuom nyei leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, mbuo an wuom njiec, mbuo bouh cuotv njiec, maaih eix leiz gorngv daic mi'aqv oc, bouh cuotv daaih mbuo nangh oc, daic weic mbuo ganh oix zoux nyei, ih zanc nangh weic Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mv daan gorngv mbuo hiuv duqv mbuo zuqc funx mbuo ganh, mbuo zuqc fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh, mv baac mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Caux Yesu juangc maengc ziangh naaic hnangv nor. Liuz mv daan hnangv, da'faam nyungc gorngv taux gorngv duqv njoux nyei fuqv hnangv nor, maaih lamh kaux dorngx. Ging-Sou ninh gorngv weic yie sienx dingc. Ging-Sou ninh gorngv weic yie sienx dingc Tin-Hungh. Baulo gorngv oc, yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx aqv. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 6 yiemc. Yo^han Sou 10 zaang 27 mingh taux 30 ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih nyei yietc liuz maengc. Yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yiem Lomaa Sou 8 zaang oc, 33 mingh taux 39 ninh gorngv, maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc, mv gunv daic fai haaix nyungc fai oc, zeqc naanc fai naanc zingh fai kouv naanc fai, maiv maaih yietc nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh gengh maaih lamh hnamv dorngx oc. Naaiv benx yietc nyungc fuqv, dorh duqv njoux nyei fuqv, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx oc. Yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen naaiv nyei nyungc jiex jienv mingh, mbuo maiv maaih lamh hnamv dorngx, maiv maaih lamh kaux dorngx oc. Mv gunv haaix nyungc baac mbuo haiz maaih deix, jangx mbuo haiz gorngv taux, mv gunv mbuo maaih deix mbuo kaux mbuo domh mienh fai, domh mienh gox jienv mingh ninh mbuo haih nzuonx seix nyei. Gaux kaux mbuo hmuangv doic, mbuo hmuangv doic haih suiv mingh deix norm dorngx nyei. Kaux hmuangv doic fai kaux jiu-baang doic ninh mbuo haih suiv ziex nyungc nyei. Mv baac nduqc nyungc mbuo haih kaux duqv wuonv naaic Tin-Hungh hnangv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo zoux domh mienh nyei, mbuo hiuv nyei, mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih yiem ziex norm dorngx nyei naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv gunv mbuo ndongc haaix oix mangc jienv ninh mbuo, oix goux ninh mbuo, mv baac mbuo mv haih goux ninh mbuo taux haaix zanc oc, weic zuqc ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo haih mingh ninh mbuo dorngx nyei. Mv baac Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo yiem haaix, Tin-Hungh haih goux jienv ninh mbuo. Mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx haic, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'feix nyungc oc, duqv njoux nyei fuqv se haaix nyungc oc? Mbuo duqv lengc jeiv nyei ginv daaih, fai duqv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih. Naaiv maaih buo nyungc oc, dongh mbuo sienx norm ziangh hoc maaih buo nzangh, buo ginc oc. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo duqv ninh heuc mbuo yiem zuiz cuotv daaih, yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih oc, yiem wuov yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih, daaih taux yiem Tin-Hungh nza'hmien njang haic nyei njang, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'yietv nyungc naaic ninh hnangv nor heuc mbuo hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, ninh bungx nqoi mbuo yiem zuiz nyei qaqv, bun mbuo haih hingh jiex zuiz, bun mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, bun mbuo haih duqv hingh jiex yiem naaiv seix zaangc, bun mbuo haih zuangv Yesu camv jienv mingh. Mv daan hnangv, bun mbuo haih hlo yiem mbuo nyei sienx fim. Ninh mv baac nqa'haav laai nyungc oc, dongh mbuo daic mingh oc, fai dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo daic mingh fai, fai dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc oc, mbuo haih duqv bungx nqoi yiem mbuo norm sin. Mbuo norm sin naaiv, dongh norm kuqv naaiv oc, dongh mbuo nyei lingh wuonh nyei kuqv naaiv, kouv nyei sin oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Zorqv mbuo norm kuqv mv daic nor, mbuo mv haih maaih siang-sin. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nyim nor, mv zuqc biopv njiec ndau naaic, mv haih guqc nyaah. Weic naaiv mbuo nyei sin oix zuqc daic, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, mbuo nyei sin oix zuqc daic, biopv njiec ndau liuz, mbuo haih duqv siang-sin bun mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo haih bungx nqoi yiem mbuo norm sin, dongh kouv nyei qaqv oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv daic mingh nyei mienh duqv njien-youh weic zuqc hnyouv ninh mbuo duqv bungx nqoi yiem kouv nyei jauv, njunh nyei jauv oc. Ging-Sou ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei yiem 1 Yo^han Sou 3 zaang 2 yiemc ninh gorngv, mv baac mbuo hiuv duqv Yesu Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo yaac oix hnangv ninh wuov nor. Mbuo mangc mv duqv taux norm ziangh hoc oc, duqv njoux nyei mienh naaic fuqv gengh longx haic. Mangc duqv taux se gorngv mbuo daic oc, mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh yiem. Qiex dangx wuov zanc oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem, mv gunv mbuo nyei sin zuqc biopv njiec ndau. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh daic, Yesu daaih nyei ziangh hoc oc, mbuo nyei sin duqv goiv yienc, duqv buangh ninh wuov mbuonx. Naaiv benx mbuo Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, njoux en nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Naaiv jiex nyei bun mbuo oc, wuov nzunc hnoi mbuo mouz laanh mienh mbuo naaic taux gorngv, mbuo oix hiuv taux gorngv zuiz-mienh sienx Yesu wuov zanc haaix nyungc cuotv daaih oc. Ih hnoi mbuo hoqc naaic dau taux joux waac, maaih haaix nyungc cuotv daaih oc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc. Zien nyei oc, mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx norm ziangh hoc, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo laaic duqv gorngv hnangv nor hnangv, jiu-baang a'hneiv oc. Mv baac yiem wuov tin-dorngh oc, maaih ziex nyungc cuotv daaih mbuo hnamv zaic nyei. Hoqc taux njoux en fai duqv njoux nyei mienh zoux nyei sic. Mbuo sienx nyei, mbuo zipv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv nyei jauv oc, jienv bun taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zoux hlo jiex, Ging-Sou ninh gorngv, ninh nyei en hlo gau bun taux mbuo, mbuo hnamv zaic. Weic naaiv yiem hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, ninh nyei en naaic gengh hlo haic, mbuo hnamv zaic oc. Weic naaiv mbuo baaux nzung gorngv zoic hlo nyei en. Hipv^lu Sou ninh gorngv wuov nyungc, Hipv^lu Sou 2 zaang 3 yiemc gorngv wuov nyungc, se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh hlo haic nyei en oc, hlo haic nyei za'eix njoux mbuo, mbuo hnangv haaix nor haih biaux duqv ndutv, maiv zuqc dingc zuiz? Tin-Hungh nyei za'eix njoux mienh, Ziouv ganh gorngv muangx haiz nyei mienh yaac biux mengh za'gengh zien nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, Tin-Hungh nyei en oc, gengh hlo haic bun taux mbuo. Se gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh nyei en, mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei en bun mbuo ndongc naaiv longx, mbuo mv haih biaux ndutv, zuqc dingc zuiz. Weic naaiv jiex daaih mbuo hoqc taux oc, mienh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, weic zuqc ninh mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh waac, ginv mv zipv Tin-Hungh, ninh mbuo ganh ginv mingh deic nyuoqc. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn oc, ninh mbuo se daaih zuqc dingc zuiz. Weic zuqc mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ninh mbuo ginv oc mingh ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei hlo haic nyei en biux mengh taux bun mbuo yiem ninh nyei Dorn Yesu Giduc. Ninh nyei en ndongc naaiv hlo, se gorngv mbuo mv zipv ninh nyei en naaic, mbuo fungc haih biaux duqv ndutv, mv zuqc dingc zuiz. Yiem Hipv^lu Sou naaic ninh gorngv jienv camv nyei oc, zinh ndaangc mienh zoux zuiz ninh mbuo zungv zuqc dingc zuiz. Ih zanc naaiv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo fungc mv gauh mv zuqc dingc. Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv nqaengc bun mbuo. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux njoux en fai duqv njoux, fai naaiv benx mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv jienv nyei bun mbuo oc. Mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv weic haaix nyungc oc? Mv daan gorngv hiuv duqv taux njoux en nyei eix leiz, mv daan hiuv duqv gorngv njoux en nyei jauv, njoux en nyei eix leiz fai ninh nyei yietc nyeic fai njoux en nyei fuqv bun taux mbuo ganh nyei maengc, weic bun mbuo haih gorngv mbuox taux mienh, corc mienh oix sienx Tin-Hungh naaic, orv, sienx Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor? Mbuo haih gorngv dongh deix sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo hnangv nor. Da'yietv maaih zuqc zieqv duqv, maaih zuqc hiuv, meih zoux zuiz-mienh, zuiz jaax-zinh oix zuqc daic, maaih zuqc hiuv duqv naaic, hiuv duqv gorngv Yesu, Tin-Hungh liuc leiz ziangx jauv, Yesu Giduc, bun mbuo haih caux Zaangc Diex duqv horpc hnyouv. Meih hiuv duqv naaic maaih zuqc zipv, maaih zuqc hnangv nor gorngv oc, meih longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, sienx oix zuqc ei, mv zeiz sienx taux hnangv. Sienx taux naaiv zeiv naaic mv haih tengx meih. Maaih deix mienh sienx taux naaic hnangv oc, sienx taux, orv, zeiz lorqc, yie sienx taux naaic lorqc, mienh gorngv taux naaic yie sienx taux naaic nyei, mv baac mv ei oc. Nyungc zeiv naaic hnangv nor. Gorngv taux maaih dauh mienh ninh mbuo niouv cie oc, mienh gorngv mbuox ninh mbuo, m'horv naaic ninh mbuo jouh mingh wuov jiex naaic jouh dangx mi'aqv loh. Mingh jiex naaic, mingh jiex I-5 naaic jouh dangx mi'aqv, mv dungx mingh oc. Yie sienx taux meih gorngv nyei lorqc, mv baac yie mv muangx, meih niouv jienv cie mingh oc. Taux wuov jouh gengh dangx, gengh ndortv njiec ndoqv aqv. Fai meih sienx ei gorngv, ov, jouh dangx aeqv, ninh mbuo heuc dingh mv dungx mingh aeqv, hnangv nor yie mv mi'aqv, zueiz jienv naaiv zuov. Sienx ei naaic hnangv nor, sienx taux naaic hnangv nor, mienh gorngv liuz meih haiz lorqc jiex mi'aqv. Gorngv bieqc yietc bung normh oc, cuotv wuov bung normh, mbuo mienh waac gorngv mv zeiz hnangv nor, mv baac naaic mienh waac hnangv nor gorngv oc. Meih mv haih gorngv bieqc bung normh cuotv bung normh oc, gorngv daaih i bung bieqc. Mv baac mv zaangh aqv, mienh aah, ninh mbuo mv zaangh waac oc. Liuz bieqc taux liuz ninh mbuo mv guen mv goux, ninh mbuo ginv gorngv yie mv ei, yie mv muangx. Yie haiz lorqc, ninh gorngv naaic nqaengc nyei, ninh bieqc hnyouv nyei. Mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo nyei yiem zuiz cuotv daaih oc, mbuo jangx jienv naaic. Mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv oc, mbuo jangx jienv naaic duqv njoux mienh, duqv siang-maengc, duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, duqv benx ninh naamh nyouz, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se njoux en aqv bun mbuo taux naaiv oc, ndongc naaiv longx bun mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo, bun mbuo mv zuqc dingc zuiz, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, bun mbuo mv zuqc zoux mienv nyei bou, mv zuqc zoux mienv nyei nouh, bun mbuo cuotv daaih yiem njang nyei dorngx duqv gan longx Tin-Hungh, haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih maaih nyungc-nyungc nzoih yiem mbuo nyei maengc, haih maaih baengh orn, haih maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc, duqv siang-ziangh maengc, duqv hingh oc, weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong bun mbuo. Mv daan gorngv zinh ndaangc dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv, ih hnoi oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh, ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv daan gorngv maaih lamh hnamv hnangv, mv baac mbuo sienx liuz mbuo maaih qangx haih hnoi-hnoi ginv yiem mbuo nyei maengc gorngv, ih hnoi Ziouv aah, yie ginv ei jienv daaih yie duqv zipv yie njoux en. Yie duqv ginv ei jienv meih nyei waac zoux. Dongh nyungc-nyungc naaic, mbuo mouz laanh mienh ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo zungv zuqc ginv oc. Jiez sin daaih hnangv mbuo yietv jiez sin daaih hnangv mbuo ginv aac, ginv nyanc lungh ndorm hnaangx fai ginv nyanc, ginv zoux ziangx hnaangx nyanc liuz se daaih mingh fai ginv zoux ziangx hnaangx nyanc liuz, ginv mingh fai mv ginv mingh. Norm-norm ziangh hoc mbuo nyei maengc naaic ginv nyei. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, weic zuqc mbuo ginv duqv zuqc, weic mbuo sienx duqv zuqc. Mbuo ginv dorngc weic zuqc mbuo sienx dorngc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac. Weic naaiv ninh nyei en longx gau bun mbuo, mbuo mv haih zoux haaix nyungc cuotv liuz ginv buoqc zaangc ninh, ginv fu-sux ninh, ginv ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo mienh waac gorngv en zingh, en zingh joux waac naaiv cuotv liuz taux tin-dorngh mbuo mv haih bieqc hnyouv nzengc Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh en zingh naaic longx haic. Ninh zeix mbuo daaih oc, zeix baamh mienh daaih, baamh mienh mv muangx ninh. Mv baac ninh laengz jienv aengx bun ninh nyei Dorn, Singx Dorn, daaih njoux ninh mbuo, bun ninh Dorn daaih zuoqc ninh mbuo, bun ninh Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax, doz benx dauh baamh mienh daic ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac mv daan gorngv zuoqc ninh mbuo, maaiz ninh mbuo nzuonx daaih hnangv oc. Mv daan zeix ninh mbuo cuotv daaih, aengx zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Mv baac baamh mienh hnangv naaiv winh ninh nyei en zingh oc. Maaih camv nyei ziangh hoc, yiem ninh mbuo ziangh hoc naaic maaih ziex nyungc. Maaih deix ninh mbuo mv zipv, maaih deix ninh mbuo haiz nyei, maaih deix ninh mbuo gengh ngaengc jienv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv dongh zipv wuov deix, Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv mbuox heuc ninh nyei naamh nyouz, njoux en nyei fuqv naaic hnangv nor bun mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv ih zanc nyei naaiv duqv njien-youh, duqv orn-lorqc, duqv maaih baengh orn nor, mv baac nqa'haav hingv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih buo nzangh duqv sienx liuz ih zanc nyei caux nqa'haav nyei. Nqa'haav mbuo duqv caux ninh yietc liuz yiem. Mbuo nyei maengc naaiv maaih i norm dorngx yiem oc, tin-dorngh fai deic nyuoqc hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh, muangx Tin-Hungh waac nyei mienh yiem tin-dorngh. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac mienh yietc zungv yiem deic nyuoqc caux jienv mienv yiem oc. Mbuo hoqc taux mienv nyei hungh, hoqc taux mienv nyei jauv. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaic nor, mv maaih haaix dauh yiem naaic. Weic naaiv mv daan gorngv haeqv mbuo hnangv, mv baac mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Yesu Giduc nyei en gengh hlo haic. Weic naaiv mv daan gorngv mbuo baaux nzung zoih hlo nyei en, aav dangh mbuo baaux nzung gorngv taux Ziouv nyei en, weic mbuo duqv bungx nqoi daaih, duqv haih fu-sux ninh. Njoux en nyei jauv hnangv nor bun mbuo mangc taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, kungx Tin-Hungh hnangv njoux mbuo, kungx Tin-Hungh nyei en hnangv bun mbuo haih duqv njoux. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Meih nyei en gengh hlo haic. Meih nyei en gengh peix fuc haic. Meih nyei en yie mbuo gengh hnamv zaic, Zaangc Diex. Meih nyei en zingh gengh longx haic yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh ziex nzunc yie mbuo la'kuqv meih nyei en zingh. Yie mbuo hiuv duqv en zingh taux ziex nyungc nyei. Yie mbuo hiuv duqv taux domh mienh nyei en zingh. Yie mbuo hiuv duqv taux ziex nyungc en zingh. Mienh bun ga'naaiv yie mbuo, yie mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei en zingh. Mv baac Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo daaih. Yie mbuo mv muangx waac, meih aengx bun meih nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh aengx zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo zoux haaix nyungc la'kuqv meih nyei en zingh? Zaangc Diex, nduqc nyungc yie mbuo haih biux mengh yie mbuo zieqv duqv meih nyei en zingh, se yie mbuo ei jienv meih nyei waac zoux. Hnangv Yesu Giduc gorngv nor, se gorngv yie mbuo hnamv meih, yie mbuo ei jienv meih nyei waac zoux. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic ei jienv meih nyei za'eix zoux. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh, yie mbuo hnamv taux yie mbuo ganh nyei maengc. Mouz laanh mienh yie mbuo hnamv taux dongh yie mbuo duqv njoux nyei ziangh hoc, yie mbuo jangx taux meih en zingh gengh hlo haic yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo yaac jangx taux ih hnoi, Zaangc Diex, meih goux jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo mangc mv taux nqa'haav hingv yie mbuo maaih hnoi duqv caux meih yietc liuz yiem. Deix baav yie mbuo nzuonx seix wuov norm ziangh hoc yie mbuo duqv caux meih yiem, fai nqa'haav dongh meih daaih dorh yie mbuo ziangh hoc. Mv gunv haaix norm ziangh hoc, Zaangc Diex, yie mbuo mangc jienv wuov ndaangc. Weic naaiv yie mbuo gengh maiv lamh hnamv haic, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.